A hmasa bik ah caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhatnak um ko seh. Tuzing caan ah CBC USA nu hna ni le CBMC nu hna ni ah atu bantukin nan hmaika a dir in kan rianṭuannak kong chim khawhnak caan ṭha ka hmuh ve caah keimah pumpak zong kai lawm tuk ti kha hika hmun in a hmasa ah van langhter ka duh. Cucun tuzing ah CBMC nu kei nih hin CBMC nu hna kan rianṭuannak tlawmpal te hi a tawifiannak in chim khawh ka van zuam te lai le ka van dih tikah hin CBC USA nubu nih a rianṭuannak kha hika hin video clip tein cunglei kan naule nih an van kan piahpiak te lai le keimah ka dih hnu tu ah khan cu video clip te cu kan zoh te la ti kha a hmasa ah van chim ka duh. Tuzing caan ah CBMC nu hna nih pulpit thiang tlaih in caan kan hman ni thengte ah hika hin kan ruah lo pin kan ti ko la. Vai ah church secretary zong kha zaangfahnak tein nangmah nih cun van meihsat hlah, kanmah caah hong kan chiah ko tiah kan van ti le kan van nawlmi si kha a philh ti hna nan ruah sual la mu. Vai ah an i rep tuk kan secretary te hi ti zong kha van chim ka duh le, sinatein nu nih caan kan van pek ve mi te kha si caah khan kanmah nih khan vai theihternak te zong van tuah te ko u si ti kha kan van duh caah khan si. Le tuzing caan ah ka chim cia bantukin nu hna caan kan tlaih ni thengte ah hika hin a min thar um ko na teng kai chinchiah sasai lo le Sia Lian tutin kan van ti ko la, Bawi Hrin pa an chungkhar tein kan hmuh khawh hna, a nupi le fale cu an hong kho rua lo. An hong ko maw? Zaangfahnak tein nan chung tein van kan dirpiak law, zapei bengnak tein kan in ngai hna le kan van in dong hna la. Lenglei ah nau he an si le lenglei ah an um le kan Khrihfabu chungah khan pumh dih tikah van zoh deuh la ai dawh cem kha a nupi cu si te ko la timi kha ka van chim duh le kan i lawm tuk. Khrihfabu zong nih kan sinte ah nan um na loin thlacamnak in kan in theih peng ko hna. Tuzing caan zongah nu le hna caan kan hman ni thengte ah Pathian nih an kenter ve mi hna bia na kan hrawmh khawh ve ding a si caah hin kan i lawm tuk ti kha a hmasa lunglawmhnak van chim kan duh. Le tuzing zongah hika hin pulpit thiang tlai kho in ti caan kum khat ah an oi hnih Khrihfabu pi nih hin a kan serpiak, Mother's Day ni le atu bantuk CBC USA nu ni le CBMC nu ni ti hin caan nan kan serpiak ve caah hin Khrihfabu cung zongah kan i lawm ti kha langhter lo awk a ṭhat lo caah van chim zong ka duh le ṭuanvo neitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka duh le Khrihfabu khat kan si ko caah lunglawmhnak cu tampi ka van chim ti lo kha vial kha si ko sehlaw, nu hna kan rianṭuannak zong hi kum fatin hi ai thleng tukmi cu a um lo, sinatein vai ah chim lengmang khi ai chinchiahmi kan lo natein kan chim pah lengmang hmanh ah kan philh lengmang ko le tlawmpal te kha a tawifiannak tu khan chim khawh ka van zuam ko la. Khrihfabu chungah nu hna zong department pakhat bantukin kan dir ve tikah mipi hna nih Pathian nan tlaihchannak le Pathian caah kut nan samhnak thawng tein Bawipa nih tuchun ni tiang nu hna kan rianṭuannak zong tlam a tlinter le Bawipa thawngin a kal cuahmah ko timi te kha a hmasa ah lunglawmhnak Khrihfabu pi sinah van chim ka duh. Le nu hna nih hin kum hramthok te ah i hruainak a si bantukin meeting te hna zong thlacamnak he kan rak nei ve. Kum khat chungah hin hitihin kar hlang ve usih ti saduhthahnak tampi kan rak nei. Minung hi saduh a thah sawhtu menmen ka si, a tlam a tlintertu hi Bawipa a si tawn. Le cu kan saduhthahnak vialte cu Bawipa nih atu September thla tiang, January in September tiang Bawipa nih lam a kan hruai. Nu hna kan i timhlamhmi tete zong Bawipa thawngin a tlamtling, tuchun hi a donghnak bantuk ah a cang. Le hi pin lei ah hin oi khatte fan kawlnak kan nei te la le tukum ah van ṭuan kho te usih ti saduh kan thahmi vialte hi pakhat hmanh hrelh lo tein Bawipa nih tlam a tlinter. Kan Pathian a min thiang kan thangṭhat. Le kum khat chungah hin nu hna nih hin lawmbawm voi hnih te kan khawl. May thla le October ah hin a khawl ding kan si lo. Oi khat cu kan kholh cang le damte kan um ahcun hmai thla kan kholh rih la. Mipi hna kan nu le vialte nih kut nan samhnak thawngin Bawipa rian kan ṭuannak ah biapi cem in hi vokte lawmbawm hi kan rianṭuannak a biapi cem si le cucaah cun hmai thla zongah nan kut rak kan samhpiak rih ko u timi te zong kha hika hin van thanh chih kan van duh. Cucun nu hna nih hin thla thum ah voikhat zanṭim tiang thlacamnak kan nei. Hika hin Joseph nu nih hin a kan hruai. Pathian zaangfahnak thawngin tuchun ni caan tiang tlolh lo tein cu thlacamnak te zong cu a kal ko timi te kha van chim ka duh. Cucun thlakhat voikhat nu hna hruainak in zarhteni rawl thlacamnak te zong hi kan nei. Cu ahcun hika hin Pi Ngun Men nih a kan hruai le zahan te zongah khan hika South Baltimore sangah thlacamnak kan nei kho. Bawipa thawng a si. Cucun thla hnih ah voikhat in sangkip ah sang nga kan um le sangkip ah hin pumhkhawmhnak tete kan nei tawn. Cu ahcun hika hin Pi Ngun Ṭha Len le hika hin Hasha nu nih hin an kan hruai le Bawipa thawng in tlam a tling thla hnih voikhat te hi kan i pum kho peng. Damte kan um ahcun hmaizarh zarhteni zong Frederick sangah kan i pum la, nu vialte chuak kho ṭhan hna u si ti te zong kha van chim ka duh. Cucun kan tuah bal theng lomi tukum ah hin mission rian kan ṭuannak hi tukum hin kum 5 chung nu hna zong a lut ve cang le hi mission i focus bak hin thlakhat ah voikhat te mission ca bak ah tiin Zoom thlacamnak hi tukum hi kan van thok ve le cu ahcun hika hin Pi Par Dim nih a kan hruai. Pathian nih a kan zaangfah thla fatin te vai ni thum ni paoh ah hin thlacamnak te hi a caan zoh in thlacamnak Zoom in kan nei kho. Bawipa thawng si. Kan thlacamnak au aw Bawipa nih a kan theihpiak. Bawipa nih a tak in tlam a tlinter cuahmah zong kan hmuh tik kan i lawm timi te kha van chim ka van duh. Cucun fangṭhuam bawm te hi sangkip ah a vak peng, a ṭhahnem tuk hringhran, Pathian caah eimi Lai lei hna cun ṭhuam khat te kha si, sinaten hika cun a facang ngaingai khan nan van ti cio lo le phaisa nan ti khawh tawk cio nan van senhmi te zong hi a ṭhahnem tuk Bawipa rianṭuannak a timi te zong kha van langhter chih ka duh fawn. Cun tukum hi oili fan kawlnak neih dingin timhtuahnak kan nei le Pathian zaangfahnak thawngin oi thum cu kan kawl kho cang le cu zongah cun a dang kan thiammi kan nei bak lo. Kan tuah cia peng tuah a si ko natein kannih chung cu tuten cu um rih ko seh ti hmanh si loin nan duh zat van kan pe uh a timi chungkhar hmanh tampi nan um tik hin kan i lawm tuk hringhran. Atu voikhat te a tang rih, hmaithla chungah kan dam ahcun kan kawl rih la, Bawipa caah nan thinlung innka van ong rih ko uh timi te kha hika hmun hin van chim ka duh. Le tukum chungah hin timhlamhmi tete chungah nu vialte hna i hawikomhnak kha kan rak nei. Le hika hin CBMC ah hin nutung ka ti la cu ti, fa neimi nutung hna hi zaleng bak kan si. Bawipa nih a kan zaangfah, tukum i nu vialte i tonnak hin minung 90 leng kan chuak kho. Kan i nuam taktak. Kan pale hi cu hlan ah cun motor mong ah siseh, zeidang zeidang kong ah kan in herh bak hna le kan in herh ti hna lo ti cu a si lo, sinatein atu hi ven lian lian zong an mongh khawh thluahmah kan nu le nih. Cutluk in Bawipa nih khi pakhat hnu pakhat thil fate in thil lianpi tiang nu hna zong lam a kan hruai ve nak kan hmuh tik hin kan i lawm hringhran. Tukum zong thanuam tuk in taksa thinlung thlarau i hawikomhnak kan nei hna. Cucun Siamah Mang Ṭiak hmang in chungkhar i cawnpiaknak zong kan nei kho. Cu ahcun kan nu le kan pa le tampi minung a zat kha ka van i chinchiah lo, kan tam ngai le cu zong nih cun Pathian bia kan ngai ṭi kho hna, kan i nuam hringhran. Cucun naite ah khan CBC Khrihfabu ah gospel kan kal kho hna, Bawipa ṭha tuk hringhran. Gospel kan kal tik hin nu vialte hna cu fano tlai le innchungkhar rian ah buaibai tak an ummi kan si. Acting song a piahmi kan nau le vialte, kan nu le vialte si hna seh, hlacawnnak an si, caan kan pe taktak hna. Cu vialte ai pumpemi kan nu le nan cung zong kan i lawm. Minung 60 reng lo bak CBC Khrihfabu ah Pathian thawngṭha kan aupi kho ve. Cucu Bawipa dawtnak a si timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh. Cucun Naypyidaw ah hin Sia Chiang Sat hi 2019 kum dongh lei khan nu hna zong nih hin i hmaithlak ve ko si tiah khan Sia Chiang Sat hi mah hi Naka a si le amah hi Naypyidaw ah khan mission rian rak otter rak si, a rak domh ve le kha khan Pathian nih a kan zaangfah le tukum ah khan kum 4, kum 5 chung hrawng te kha, tete khan kan thlacam, thla cu kan cam i ton, kan i ton cio hna le tukum kum hramthok ah khan Pathian zaangfahnak in January ah khan pi fa hna ka ti la, cuti tarapi le a pi kha Bawipa dawtnak thei in tipil in khawhnak zong an nei. Cucun nai August thla zong ah khan, July thla zong ah khan minung paruk tipil innak an nei ṭhan. Bawipa zaangfahnak thawng si. Amah Sia Chiang Sat lawng si loin Sia Sui Thang le chungkhar zong nih an i pumpeknak ruangah Bawipa nih a phunkip in lam a kan hruai i tuchun ni ah cucu aho cio zong nih rethei thaba ngai in kan ṭuanmi cio kan ti ko la ti Bawipa zaangfahnak thawngin kut nan rak sapnak cio hi a lak a si lo, a theipar tuchun ni ah kan hmuh ko. Pathian nih a kan tinhpiak taktakmi zong hi cucu a muru a si ko rua tiah hin keimah pumpak zong in ka ruah le Khrihfabu nu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cu member thar ka ti la, minung pariat kan neihmi hna zong cu a ra laimi caan ah hin taksa thinlung thlarau zohkhenh ding zong kan rian lianpi a si rih. Atu ah mah therapy timi hi tang 12 atu hi a sawng ah kan chiah. A sianginn kainak a herhmi vialte ṭuanvo kan i lak ve. Cucun a su chin pate Ṭhun Ṭhun Ṭhuai timi hi kan cawmmi te a um ve. Amah hi Pathian dawtnak thei cang. Hmailei ah cun nu hna nih kan i tinh vemi cu a si khawh cun a su chin ram zongah hin Pathian thawngṭha aupi khotu tiang hi va si te sehlaw ti hi kan saduhthahnak lianpi a si. Atu hi tang 10 a kai lio si. Anih zong a sianginn kainak a herhmi vialte ṭuanvo kan lak chih timi te kha hika hmun hin van langhter ka duh. Le tuchun ni ah Bawipa nih a kan zaangfah le nu hna kan rianṭuannak hi kanmah ṭuannak thawng si lo, Pathian rian hi amah Pathian lila nih a ṭuan zungzal. Cu a ṭuannak chungah hmanmi sawhsawh kan rak si hna. Khrihfabu nu vialte, hika hin chungtel vialte, Bawipa caah nan kut nan sapnak hi a lak si lo, tuni ah hin a theipar kan hmuh cuahmah ko. A ra laimi caan chung zongah hin Bawipa caah kan thinlung, kan nunnak, kan chawva, kan sinak i pe rih ko hna u si timi tein ka bia ka donghter. Tampi kai lawm.